Kecemek, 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 kecaluk. Kecemek, kecemek, kecaluk. Caluk, kecemek, kecemek. Kecemek, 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 kecaluk. Dek. Ah. Kakak jingok ado makanan di meja itu. Punyo siapo, Dek? Adek buat, eh? Ini kan adik tu kan melok pelatihan online, caro bikin kue. Itu. Jadi adik bikin ke. Online? Iyo, sekarang ni kan zaman sudah canggih, ai. Dak perlu lagi kito nak melok kelas masak nian ke sano. Ini dari adik be, cak mano caro bikinnyo. Jadi, pastilah lemak. Ini. Cicip lah. Iyo. Iyo. Cek dulu ya. Iyo, cek lemak. Nah, cak mano? Lemak, lemak. Lemak kan? Lemak. Lemak nian apo? Iyo, lemak ni. Lemak nian. Boleh lah, adek ni pinter nian ni. Masak dari online langsung biso, eh? Iyo. Lemak nian, Dek. Tapi kalau yang kita beli kue lebaran kemarin, lemak yang mano? Yang itu apa yang ini? Kalu ku omong ke yang itu, ribut lo, Kak, palak besak ini. Lemak yang mano? Lemak inilah. Bikin adek, woi, top nian emang. Pecak chef, pecak chef internasional. Agak mulak ke Kia ini. Yang bener ya, ai. Iyo, serius. Ngaku, jujur lah. Jujur, jujur, iyo. Idak lemak lah yang beli kemarin, apa yang ini? Idak apa-apa nian lah, idak marah, idak marah aku, idak. Lemak yang ini. Lemak ini, Dek. Kakak nak taruh belakang dulu nih. Oh iyo, idak, kagek dulu. Oh. Jadi kan berhubung ini lemak, adiknyo ado rencano. Nak buka PO. Apa tu PO? Iyo, order kue. Oh, jangan, jangan, jangan. Jangan, dak usah lah. Dak usah lah. Agek, aduh, dak usah lah, Dek. Bukan apo, Dek, kagek adek tu repot. Banyak gawean, nak ngepit baju, ngurusi anak, ngurusi kakak, repot, gek. Ye? Gek capek, keno tipes kau. Ye? Salah, Dek, ye? Sudahlah, Dek. Ah, kakak nak ngopi, habis gulo kopi, Dek. Tolong beli tu, Dek. Yo, kalu habis gulo kan pacak nyingok rai adek, jadi manis. Emang rai adek nak celup di kopi apo biar manis kopinyo? Nem, mak itu. Idak kan? Nah, ini lah, lah. Beli ke warung Pak De sano. Dihabisi ye? Iyo, iyo. Oh. Eh, deh. Buang ke bae lah ini, njuk tetanggo be lah sebelah. Kiro-kiro cukup dak duit 20.000 ini nak beli gulo samo kopi? Mengingat dunia ini apo-apo semakin mahal. Beras mahal, minyak mahal, listrik naik, apo-apo naik. Cuma sikok yang idak naik-naik ni. Belanjo bulanan aku. Ngapo isi ini yang nelpon bini aku? Anu, dio lagi ke warung. Ngapo nak begosip wong ini? Ah, tapi dak mungkin ni. Penting nian caknyo tu ni. Coba ku angkat dulu lah. Halo, assalamualaikum, Bi. Halo, Cek. Eh, Kiai. Mano rumah? Ah, kebeneran dio lagi kusuruh ke warung. Beli gulo. Oi, ngapoi nak beli lagi gulo? Nyingok kamu be lah sudah manis. Pacak nian, Cek, nian. Memang aku manis dari lahir, Cek. Tapi aku cak mano, eh? Nyingok wong rumah tu pahit. Tapi jangan kamu lapor ke. Kalu dewek dio tu mudah marah. Dikit-dikit marah. Ngoceh mulutnyo. Weh, mending ngoceh dak tahan aku, Cek. Asa aku habis mandi. Naruh anduk basah tek di kasur. Ngoceh. Padahal aku ni lakinyo, oi. Madai dio nak marah-marah, ya dak? Apolagi anduk tu habis mandi, idak ado kotor. Yang dilap ni badan bersih. Ngoceh panjangan, oi, mulutnyo pecak mesin ketek. Pening palak aku. Ayo, wayah anduk basah bae. Lah, mamang ini. Laju ngapo dio curhat? Aku nak nelpon ini, bukan nak dengar ocehan dio bae. Hai dah, mak mano lah ini. Tapi aku lah sungkan dengar dio ni ngoceh. Aduh. Ngapo kamu ni jadi curhat mak ini? Sorry, Cek. Ado apo, Cek? Nelpon? Iyo, dak apo-apo, Yai. Aku ni nak ngomong dengan bibik kelampayan. Dak lemak aku, Yai, nak nyampeke dengan kamu. Oi, dak apo-apo. Katek yang idak aku tahu tentang bini aku tu. Kami transparan, selalu terbuka. Ado apo? Kek ku sampeke. Oh, iyo, eh. Transparan, eh, dak? Weh, bolehlah kamu ni. Laki bini panutan nian memang. Ini nah, Yai, aku tu nak nagih utang. Lah sebulan bibik kelampayan tu lum dibaliknyo duit aku. Aku ado perlu. Kalu nak nagih utang, aku dak tau nao itu. Dio katek laporan samo aku kalu ado utang samo kau. Gek kau ngomonglah dewek dengan dio, eh. Betemulah dewek, kau beceritolah dewek, tagihlah dewek. Uji kamu tadi transparan. Kalu itu kan dio dak ngomong samo aku, Cek. Mano? Lagian kan duit aku di dio galo. Kalu kamu nagih dengan aku, salah. Aku ni nak bayar utang nah dengan Cek Eka, aku dak lemak lagi ditagihnyo. Hah? Cek Eka? Apo kabar Cek Eka? Ai, lain nian ye dak, eh. Yang pernah ado kisah asmara dulu pacaran ye dak? Cek, titip pesen, Cek. Dengan Cek Eka. Hah? Ngapo? Ado yang nak kusampeke dengan dio. Apo yang disampeke? Omongi dengan Cek Eka, eh. Utang yang dulu dihapuske be. Kamu ini. Terus ado inget-inget, itu kan dipake untuk kito bejalan tulang. Kupikir apo dio? Dak taunyo itu. Kupikir kata-kata mutiara cak itu. Iyo, agek dio dendem wayah utang 200 ribu. Ai, lain nian ye dak, eh. Yang pernah ado kisah asmara dulu pacaran ye dak? Sampai sekarang masih berutang kamu. Wong lah punya hidup masing-masing ye dak? Iyolah, eh. Nah, sudahlah, men cak itu. Aku jugo nak ke tempat Mang Udin dulu nah, genteng aku ni bocor. Minta tolong dio dulu, nyingokke dulu pucuk tu. Ya sudahlah, men cak itu, yo. Makasih ya, yo. Ah, dah. Urung pulo dapet ini. Ah, sudah, nak nyari Mang Udin dulu, ganti baju dulu lah aku dah. Nak becantik. Walaupun bedaster. Aduh, ya Allah, ya Tuhan. Alangkah lemaknyo jadi aku ini. Ya Allah, wong banyak nian utang dengan aku. Habis bulan gajian, wong sayat ke aku galo. Ya Allah, ini macam ini. Emak Muna. Mana? Emak Engking. Aku galo nyari ni. Nak tagih galo. No, nak ke rumah Mang Udin aku. Nak lewat sini nian, katek jalan lain. Ai dah, cak mano, eh? Kagek tejingok Cek Eka. Minta-minta bae warung dio tutup. Katek duit aku nak mayar utang. Ai dah. Nagih bibik kelampayan tadi jugo. Dak dapat utang. Nah. Bismillah. Budak Palembang. Yang dak tahu, eh? Eh? Cak dak tahu pulo. Cek. Jadi, berapo utang aku jadi, Cek? Utang mano? Iya, utang yang kemaren, Cek. Kemaren mano? Bulan kemaren apo 3 bulan yang kemaren? Nak total galo. Ya Allah, Cek. Aku ni kan kaum rebahan. Kalu pacak tu yo ejo-ejoke yang pacak dibayar bae, Cek. Oh, kau lah berutang lah lamo. Ya Allah. Dah, salah nian aku lewat sini. Eh, Cek. Aku ado gosip. Yang pasti gosip ini gosip paling hangat, diangeti sampe 3 hari. Bener. Cek. Jangan macam-macam kau ini. Becak. Gosip apo pulo? Becak rendang daging. 3 hari diangeti, tambah lemak. Ha. Dek, apo dio pulo? Oi, dah. Iyo, tapi Ingat dulu kito ni. Tapi kiro-kiro utang aku kagek dulu dibayar boleh kan? Dengar dulu ceritonyo apo. Ih, seru lah. Jadi, kamu tahu kan, Kiai Budi dengan bibik kelampayan itu? Rumah tanggo mereka itu idak harmonis, Cek, ternyato. Nyesel lah dio kagek dak jadi dengan kau kemaren. Jadi, aku dengar kemaren dio bebala dengan lakinyo gara-gara pasal baju. Sudah itu bebala dengan lakinyo pasal duit. Terus bebala dengan lakinyo pasal, penasaran kan? Apo dio pulo? Cepetlah pulo kau tutup kagek ini, kagek panjang ke pulo utang tu. Bikin aku ni rasonyo. Nah, dah. Ceritonyo panjang, Cek. Ah, dikit ke bae. Kau nak main manjang ke? Kagek wong beli, kagek wong lewat. Informasi itu adalah uang. Waktu adalah uang. Kurangi. Potong ah, potong 10% ah. Cek, itu dikit mangkonyo. Jadi, mereka ini galak sering bebala pasal Apo kau ngomong tu tak seputing lah ngena ke dia. Kau ini. Pasal utang di warung. Jadi maksud aku tu, ye, Cek. Salah nian kemaren tu Kiai Budi, ngapo dak jadi dengan kamu, dak? Kalu dak tu kan dio lah jadi pemilik warung terbanyak hutang. Itu namonyo, kalu kito ngutang di mano-mano, itu investasi. Oh. Ngerti dikit kau tu, Cek. Bener jugo, Cek. Itu dak ngerti. Itulah kalu wong buntu-buntu ini, biasonyo nak berutang bae. Iyo. Kagek dio abis bulan gajinyo abis balek nyetor ke aku kan. Kan dio laku. Pokoknyo, lah, cerito apo lagi nian pulo Kiai Budi tu? Memang dio tu nyesel lah pasti dio tu dak samo aku. Pastinya lah. Apolagi amen bibik kelampayan dibandingke dengan kamu, Cek Eka. Jauh. Motos. Becak dari Palembang ke Alangkah cak saronyo kau ngomong itu. Iyo. Saronyo cari tempat yang bagus kau nak ngomong ke aku, cubo. Oh, iyolah, dari Palembang ke Teluk Kejing, jauh kan, jelas. Jadi kalu nak dibandingkan dengan kamu, kamu tinggi semampai, putih, mato belok, gitu kan. Terus bibir kan tebal gitu kan. Kau tengok bibir aku ni, wong ini banyak ngatoke kalu bibir aku ni mencak artis. Oh, Kim Kudisan. Nah, artis Amerika itu nah. Iyo, iyo, iyo. Kudis ye, Kudisan. Iyo, pokoknyo aku dak terti, namonyo tu Kim Kudisan. Oh iyo. Nah, pokoknyo kau cari dewek yang bibir tebel Kim Kudisan. Oh, iyo, pasti kau tau lah kagek ningok wong itu cantik. Ya Allah, Cek, lupo, Cek. Aku ni lagi masak rendang ruso. Kagek lah kito lanjutke lagi, cak mano? Eh, kagek dulu, kagek dulu. Kau nak pergi ecek-ecek, kau lupo ingetan. Kau tu baru sedikit nunjuk informasi. Iyo, tenang bae. Kagek, tunggulah, sejam lagi aku ke sini. Tenang bae. Aku itu dulu, ngangkatke ungkepan daging kalkun aku tadi dulu, ye. Ye. Lupa. Lupa. Lagi ke? Iya. Cerita tu. Pak De beli. Selamat datang di warung Pak De. Warung Pak De siap memenuhi segala kebutuhan warga 0711. Eh, Bibi Pelampaian, mau beli apa, Bi? Panjang nian, Pak De, ya pembukaannyo. Nak beli gula, Pak De, sama kopi. Yo wis, tunggu sebentar ya. Ini ya. Ini 20 sama 10. Jadi 30. Ini, ya. Kurang ini, kurang 10.000. Apa? Kurang? Memang manusia ni selalu ngerasa kekurangan, Pak De. Tidak pernah merasakan kelebihan. Maksud aku tu, Pak De, kito ni harus banyak-banyak bersyukur. Allah tu ngenjuk kito rezeki, diterimo sedikit banyaknyo. Pak De pernah dak denger kato Mama Dedek? Idak. Mama Kori? Idak jugo. Sudah. Ya pokoknyo, Pak De, intinyo kurangnyo terimo, Pak De. Kenapo manusio ini selalu meraso kurang, Pak De? Padahal masih banyak kelebihan-kelebihan wong. Tapi yang dicari kurangnyo. Ingat, Pak De, manusia itu tidak ada yang sempurna. Kalau ingin mencari kekurangan, selalu ada, Pak De. Contohnyo, aku belanjo kemaren, kurang, Pak De tagih. Tapi kalau lebih, Pak De diem bae. Sama seperti koruptor-koruptor yang di atas sana. Mengambil uang rakyat, tapi tidak ingin mengembalikan. Ingat, Pak De, Tuhan itu Maha Melihat dan Maha Mendengar. Terima segala kekurangan. Bersyukur intinya. Wait, wait. Maksud saya ini kurang ini bukan nggak bersyukur, Pak De-nya belanjanya kurang 10.000. Bukan saya nggak mau terima kekurangan, tapi memang belanjanya kurang 10.000, Bi. Kurang. Itu. Masuk be lah. Kasbon aku lah. Iyo, ah. Walah, bilang aja kalau mau kasbon. Jangan panjang kali lebar kali tinggi. Sudah, Pak De, masuk bae ke utang. Taruhan. Yang kemarin masih ada ya? Hah? Pak De. Belum bayar. Pak De? Apa Pak De tahu tentang ilmu ikhlas? Yo, wes, wes, wes. Go, go, go. Itu dikit, Pak De. Kasih. Ah, tuh, Bibi Pelampaian itu ngoceh melulu. Nyaring suaranya kayak ketokan panci. Ketokan panci. Aduh, motong. Gosong. Alah, yang kelamonyo dari tadi. Iyo dah. Masih tecuguk cak tiang listrik. Ih, dah. Dak masuk-masuk apo dio tu ke dalam rumah. Cak mano aku nak balek dah. Agek ditagihnyo pulo utang tadi. Mano dio ni, aku lah 2 jam di sini. Ih, dah. Nak beranak, kalu wong nak beranak ni. Kau. Tahanan kito. Nian. Tunggu ke di sini. Mugola. Sampe dio masuk. Ai, dah, Doni. Kau, cak tebuji nian aku ni gegara Doni. Aduh. Aduh, sakit perut pulo aku ni. Aduh. Main utang lewat. Nah, cerito jugo lewat. Nah. Aduh. Ya elah, aduh. Dak berani-berani pulo dio. Aduh, dah, aduh. Aduh. Dah matilah yo. Nah, nah, nah. Aduh. Besok be, besok be, Cek. Dak cak dulu lagi ni, Cek. Yo. Alasan kau banyak nian. Memangnyo aku pacak kau budike apo? Ui, dah. Kesel ke nian, banyak nian gaweannyo. Ai, dah budike aku nian, hanah ini, hanah ini lah, sakit perut lah, inilah. Ui, dah. Ih, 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 Mama Peti. Ih, ih, ih. Hei, warung Pak De setia. Ai, dah lupo terus. Warung Pak De apo dio? Padahal selalu ada kelebihan di balik kekurangan. Kalau aku ngenjuk kurang, Pak De mau. Lah. Ngapo Icek ni nelpon aku?